Assam pen chekak ke power si nangji pu. Lapu ke Karbi atum abang ke Hemprek longle tik sangse pusi kehang. Alangli abang chekak ke. Kopi alam hote lake. Hemprek pulote arbung arphe ta kaprek lo ke di. Hemprek pulote he. Kasu harung ta kaprek lo, phule ta kaprek lo, mihit ta kaprek lo, pe ri an ta angton karga ke din ta kaprek lo ke di. Lapu si Hemprek pu ke di. Non alangli abang ke hem isi si do nangji. Oh, seta an si tuna jakong si longchot nangji pu ke ante. Lake Hemprek kali dolo. Lasi akemang kave atum ke ha aning arlo pen nangbarthap nangbarthu. Kamatha ke klarkle ponlo, kemang kave ponlo. Nerap, nedep kesung lason helo. Apotsi ne kapajok ke pu helo, pu kachesik avedet ponlo. Di kali ma kalang. Lahelo. Lapen eson dolang, Hemprek jongsi hangji, det longri jongsi chepejokji pulo tangte, lake bang ha, hako pen det longri kachepejok. Kachesong akai chepejut sop, chepejut sop det longri kepejok tang atum kaningje alam do. English pen kaningje do ho, "Freedom is not given, it is taken." Pu English pen kipu do. Karbi alam pen pulo pulo tangte, det longri kachepejok ke, pu kachohang pen lo kelonglelo, to ti huna pitha ho, netum ta chepejok lang ho, Hemprek nangpitha ho, pu kelonglelo lake. Nangpipelo lake. Hadak himo to bang pu nilun mat ba Karbi Karbak aso, Inglong aso ba jinso, miyong to pijan to pu ke pupelo lake. Pirthe along ke bang ko-an nangkedong unji aphansi bang ta klempo. Son helo pirthe ke hala ke-ong atum ke la, je sovel aphan ke kelang rot ke dolo lake. Apotsi kachichi do nangji pu, it is taken pu, lake kachichi do nangpo. Itum chedamde pulo tangte longlelo lake. Seta Karbi Anglong arlo isi hini asong atum do. Halatum abang pilo sorkar along hedi la, mengkalu ason la, ahemphu, ahemphu along pusi koidun ven lote, ong ari pina pi bon pu ke, kejong hong ta lo lake. Pini lason ma dedi, penang atum do, sorkar along charchung dunlo, pusi koidun ven lo pulo tangte, la pi bon pusi chonghong. Lake longlelo lake. Ove pharo ta longlelo lake. Lasi kachedam nangji, kachedam nangji. Ha aphrang ahut non ke joisun chotlo. Aphrang Subhash Chandra Bose atum, Mahatma Gandhi atum, det longri kachepejok ahut ke Subhash Chandra Bose kaningje alam si neli pinpurpo Hindi pen. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा pu. Nanglitum vi phik nangchipinon, neli det longri nangpejokpo pusi pu, halaso ahut. Athema det longri kejok ke avi phik bube pulote halaso ahut kelongle. Halaso ahut alam lo. Seta non ke joimu chotlo. Non ke APHLC asong atum ke rat aphan avi aphi nangchipidun tha pu le ke pu kali. La kisi arjan along berpet tha pu anvet. Di. Ko-an ne kachehelo. Vi aphi kachipi ke ha sining le kai. Anke berpet, machine along berpet ke thegi boyo ta di. La anvet mati ho. Kehang la anvet seta angthin kachepelang lo. Ajahak atum abang ke. Kali, la keche kebe atum aphan longle phelang pu sinang pu pudum along ko berthupet. Angthin chepelang lo. Thangta hanghe. La det longri apharman kachesong asong do non APHLC, laso asong aphan vote tak pidun tha pu. Thangta konki mati di. Vote tak berdun phet, ADC ta kali, mini DC. To karjap dun pen atong nangchap pu he. To ghonta phli pho kali pudet nang di. Karjap pen mo ke berang. La anvet ke chipi un mo di, det longri kre apharman, kopi apot pini, Karbi Karbak aso, Inglong aso, tribal aso atum pi apot la an ta matha un-edet ke. Di, lasi, ilitum laso alam abang thanpe menang, rong atok anu sita, pini det longri apharman, ilitum ahem ajar party a-flag le tarphukok sita. Komatne hem abang BJP a-flag, komatne hem abang Congress a-flag le tarphukok sita. Mo kejok arni ke bang jok ta nangchechardunde pura. Neli det longri kre apharman pura kisi along berpet te thangta konke thangta siksak sik. Joipik. Joipik an. Lasi pale si pen ta along along ta pulo. Orunodoi nangpipe, ration card nangthanpeji, hemson nangpipe pu jongsi nangkether dokok pulo tangte, ladak pen chepejok dine tovar ke dolang isi. Labang asapso chepere chenangkok pu he, vote kejok ahem arlo ke jok ta checharche ke di, English atum kipu secret ballot pu. Secret ballot pu ke la komatne atum ne pu along den ne chepalam so voi voi po. nangtum ke kopi alam lo kachingki ke pu. Dolo secret alam pu he. Ne thanthe bang aphan. Secret pu ke bang aphan thanthe, bang aphan thanlo, bang aphan pachinilo pu pusi secret pu. Non ke secret ballot pu ke nangli kejok avote ke lake anu kaprek ke nangchinidun un-elo pu apotsi secret ballot pulo. Haladak ke camera ta avelo, thangta avelo. Thangta avelo. Komatne abang penan solo. La ne hem asor abang konatsi joma langdun rai lang puta un-elo lake. Oh. Hala vote kejok ahem alo ke to, nangtum abang penan solo abang pu hanghe ke di. Penan solo abang pu. Ha, hanghe de son ke. To. Nangtum ke hem si bot bangphu bang pu hanghelo. Haladak ke inut nut chedampo. Lahelo. Neli ta arlo nutdam choklo. Neli ta beram tetlo lake neli si chijokpo. Neli inut belo chiniji lake. Anpar ke komatne dolang pulotangte arnam andetlo. Arnam abang theklong he. Abang theklong pu la andetlo. Setame jok ta lake nangkechardundelo. Nangli inut betlo. Apotsi mohong kevang ahut la Orunodoi hemso pini ration card pen nangkether atum jongsi vang pulotangte jongsi hainer, dak ke hainer abang ta ave ho. Di, Jaipong Langhin pirthe ke dak Karbi Karbak aso atum ke panisi abang helicopter van tani ke nangtum si ke-ong ma, nangtum si ke-ong ma pachingbai adim le. Dak le komatsi kether lang didi. Seta itum ta edon rap doji apot. Halatum aphan kethan nangji lason helo ho. Arlo abang damlo, kesi ber dam tetlo, napit arjam ber tetlo. Amat hong abang pen jongsi, komatne BJP atum abang hainer. Nangko hur pike pu jongsi, kangchek, kether kehap do pulotangte alam abang pejoi ke no pejut ber no. Arlo abang kesi ber dam tetlo, hong abang nangcheklo pulotangte, nangtum aphansi nangpilo puno. Oh. Ana kejoi ke di. Ana kejoi. Jutponglo, alam si jutponglo. Hala Congress abang vangpo, vote pilo ma pulotangte nangtum aphanlo. Oh. ASDC ta vangte nangtum aphanlo. Alam jutponglo. Seta pu arlo ke kesi berlo. Kopima kenai tanglo kente. Kalima kalang di. Lasi haladak hong pen kali ne ke kesi si ber pu ke chethan nanglo. An alam chethan nanglo. Nangtum aphanlo pulo pejut kok. Lasi chebong yo pu lake. Si don atum rat atum, lake dak abang ther ke abang avelo ning theklonglo, seta ha konat achar abang dokok tahai. Di, lapen hala, par-i meme, ther hap un-e pulotangte par-i meme ason ta vandet tahai mati di, lasi lahai hui abang, thakon det nangpo. Lapen, Karbi Anglong arlo, det longri, klar-et nangji, klarbong nangji, khei kesung pen jok nangji pu arnivang, APHLC asong atum dode sangse, Sar J I Kathar nangkejapon pen aron atang itum thanpon mumponlo. Ha Inglong Angchun along, doni don thom vet a-Karbi le beto humri dam. Panisi ha Langni along kedam. Langni Hamren homosti arlo. Karbi arong lo. Seta kedam nang ke ingdeng kethom. Bolero pen damlo ebeng an, anpar dam un-elo, motorcycle pen nangposar pu. Chethan un thuthot. Ebeng an damlo, anpar ke motorcycle le-lo sar, ekeng pen lo. Koko sun thutu, kage keng pen damlo. Karbi Karbak arong pini lasonsi dolang. Seta dak havar kehang adung la Rongkut along abangke, ha Bangladesh pen kevang abongli arong abangke, block atovar naithem. Lapen ajo apor ke abang ikui apot, chechar chedet na bumar street light do. Di, tovar bethe betha street light do. ATM ta do, pine petrol pump ta do. Lapu-an ya mati di. Seta methang pini longri longpat aso apok et longri longpat ahemphu atum abangke pini anta gari motor kali ekeng pen ta le ma lele ma puan an. Laso Karbi Anglong, kopi Karbi Anglong la, komat lason ken deke. Lake chetak living nei. Kopine keso longloklo ma chechak long kali nai ke. Kosonsi kelonglok ma, kosonsi kepemeji ma puke chesik nai mati di. Non pine komatne sodetlo pulotangte abidi chetest dam-i ke ante. Kopi akeso lo, kosonsi longloklo. Non koson la pame chui ke. Pini Karbi Anglong akeso, kosonsi laso akeso longloklo, labang chetak living nai. Lapen joike alam pen chethanlo pulotangte Karbi Anglong, pini laso akeso nangkelonglok ke son ni alam. Eson abangke, ha Hemprek kehang ahut pen lo. Labang nangpar-i puke di, nonke hemso Orunodoi pu lahai. Hala ephong, Hemprek longlok ahut abangke, Assam arlosi doji ma mate Hill State arlosi doji ma pu, Hemprek arlosi doji ma pu nangkarju ahut abangke hala itum a-Karbi a-minister kethe keding atum aphan, itum nangphan Deputy Chief Minister nangpemandetpo pu par-i amat, non ason Orunodoi ateng lo jo. Par-idet amat abangke itum ke Assam arlosi dobomlang pu thangkoklo. Amat pini arni ta dobomlo jo. Lason helo, nangpililo. Halaso ahut pen lo. Amatsi, halaso ahut pen ta lake che kebe abi hedi ho jumpik. Itum ke chethan mati. Me adung do, me, pini chedar apot, lang adung do, lang changvok apot pu. Ha naka kedai naka mandet, ha pu chomang kedai chomang mandet, lason dodo mati di ho. Neli ke non lake komatne akhei aphan pini kehijim pini ason kali he. Muthe itum abangke pilo. La kachingbedun abang prapik. Neliphan lang, ha inglong along. Inglong along ke parok kedo-e mati di. Anke puthoi along ke arphek pusi pusaise. La kakok ahormu he. Inglong damlote arphek puke, arphek puke nole pupelo. Jharu puke nole. Inutvet abepari. Inutvet abepari si inglong arlo arlu thailo lasi jharu, jharu, jharu pu amat. Suri sose ha Karbi aphan jharu pu paningjedet. Inutvet abepari. Di, inglong arlok la motorcycle pen arlu arlu ma hedi, jharu pu paningje pre. Amatsi pansi neli inut aphan pulo. Kosonlo don atum ho, jharu ke bang lam lo ti. Nelitum ke arphek pusi pu nangpo pu. Kali sir, jharu abangke lake hala arong lo mati ke jharu lo. Mo karkok ke lake arphek lo puke. Isi bela hal pusi thakdaklo. Lasi kachingbedun prapik nelitum ke. La amatsi hala bang abi kejum, o amat non pilo amat abangke, pini Karbi Anglong arlo ta to hala keche kebe atum aphan ta longle asapso pi nang. Bore amat sakuri ta asapso pi nang. Ha ason amung ta pi nang, pi nang pu amat, non abangke nangdothip, bangpho amonit, bangpho akeche areng the mandet. Pawan Kumar, Ajit Kumar Dey, Bey abang le Dey, Bey abang. Karbi atum ke Bey mati di. Bey abang le Dey, ha, Bongali Dey abang. Ajit Kumar Dey, dak Howraghat pen anke dothulo Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, komatne Chetri. Bangpho lo ke di. Council ahem arlo aphu nangjanglo. Anke lake meng kalu ateng lo aphu le jang ta bang nangjanglo. Lake cheraiderpo lake. Lasi la aphu nang, aphu nangjang esek si pungdoi pungdoi pinangpo lake. Aphu si jang chot nangne un-e lapu ke mathari lo. Nangjang thorpo lake. Meng kalu ateng lo. Lasi non bangpho ke nangjang unchoklo anke Karbi Anglong along kachesong kachekrong atum Tuliram Ronghang kehai atum nangmathathulo bangpho ke dodelang bangkep nangji puko. Amat kedamtang sorkar pen lamdon kachetong ahut abangke longkep ke bang keche kebe atum nangpithudun nang pu chetong undet. Akeso ke lahai helo don atum rap atum. Akeso ke lahai helo. Mo laso akeso nangbatang lote lake cancer tenglo chepame-elo lake. Laso akeso helo. Non chepangthek nangpo. Komat atum si dak bangpho vet akeche ke dodelang bangkep nangji pu kaningje komat atum lo. Non nangkacharibom atum lo. Tuliram Ronghang kehai, Amarsing Tisso kehai, Dorsing Ronghang kehai. Non latum helo. Lasi ante latum chokche pulotangte itum chok varet nangpo ma, theng varet nangpo ma, la kalidet, aron re pilakpo. Lasi non ke kangsai ke, kechok ta kali, ketheng ta kali, kangton ta kali, kangthi ta kali. Lake vote kipipe helo kangsailo don atum rat atum. Lasi mo 26 arni ke nangli ning chepajang remnon. Lapu chesik ding ho. Lapu chesik ding ho, 26 arni pini ke hem pen ke balote pu chesik ding non. Mo hala vote kedor ahem chok non. Nangli Amarsing Tisso Karbi Anglong arat aphan chobaidet po vote nangpipe ho, pulote lahelo. Oh. Lahelo kangsailo. Di lahelo kangsailo. Chington mara ta helo, chetheng mara ta helo ke ante. Kangsai ke lahelo. Lapen vote kipi helo kangvailo. Lasi ning chepajang remnon vote nangpipe ho, pu le dak. Mo nangtum ke mo. Amarsing Tisso aphan. Anke kangvai ke la vote kipi helo, Sar J I Kathar nangli lapu-an saru sarhang apot, nangli la-an si piduk apot, det longri peknang nang, longri peknang nang pu apot, vote epak ho. Lahelo kangvailo. Si ake-ong alam thanpon, oi, po, tomo than kan alam malo ho. Tomo, thihek pen de ho. Thihek pen thanponpo. Timo bangsa konti lo dah, bingung rat ko. Hala, det longri kachari alam de ho. Pini kevir rang alam si than bangpo. Amo isi than-etlo di. Konat mana aso aphan pilut pak longle thelang pi-et. Voreng amasa sakuri pi-et. Business keklem dak langhin pen kechenglok ha Dongmukak, Denarong, Bolongkamaji, Buthungaji, ha Diphu, Manja, ha Bothatlangso, Jengkha, Kheroni. La along tin ra hithi kulat kedo-an ke bang konat mana aso keplenghetlo. Eban si pidetlo, laisonlo. Anke ahin an abang ke EM, CEM atum adon arat aphan an pichot. Lalo ke di, chepho chero kali pulotangte thang ta longdunde. Lason ke di. Lahelo, lasi lake neli pangbar damlo, rong along ok hek tenglo pu. Rong along pu rong isi pu ingni sarlo, ong phule vanlo, rong asor aphan than ni, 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 ni lo, dak bang kopi hai ba than ke hek det. Oh. Ke dam thuchel, dak bang o ne pisar bo, dak bang than ke bo hek det. Ako rong asor bo ko than ni, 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 ni ko. Non la, Karbi Anglong kachari atum ke lapu helo. Pini ke rat aphan abang ke, theklong le thecharche. Seta adon arat atum lo pulotangte, hala saru abang ta, sakuri voreng abasai do. Lapen ahem aripo abang ta do, asopo abang ta do, lapen hala asu ta do, ove phli sakuri cheton thor. Anke chepho chero avelo pulotangte, saru abang ta avelo, hem aripo ta avelo, asopo ta avelo, asu ta avelo. Chardet thang. Lasi don atum rat atum, APHLC asong Karbi Anglong charilo pulotangte, laso kelang kapachingbar abang ke, lake klemvekpo. Kadokave than ni pute than ni ni lo. Than thom te than thom thom lo. Labang ke, kehek, keron kebak ke pachingbarvek nangji, di, keron kebak ke pachingbarvek nangji. Lapen non kejutsi, tumui thang than kangpo, kejut kokpo bare. Oh. Atomo bang, recho choi lang, atomo arjulong lo ma? Pansi kom la mobile ke lang tu arjulong bobon. Oh, arjulong lang tum ko than kangpo de. Recho. Recho inut dolo anpar ke alangli bang non nithom nithi apilo te rat ameipi doji lapulo. Amat rat ameipi along bang ke choi kimi chingchoivekji lapulo jo. Amatsi banghini monit bang chechakdunlo. Banghini amonit chechakdunlo, recho choi kimi ke netum chethakpo pulo jo. Amat latum nangthakpilo. Anke rat ameipi kedoji ani nanglelo, kadokave rat det ta non thon ingni plenglo, recho ta anghoi along pu chingnilunlo, choi kimi chonghonglonglo ta. Amat achoi bang tangdedet. Achoi bang tangdedetlo. Anke banghini amonit kachepherelo. Non ke laso choi kimi le pon thekthek pute netum ke apran kedampo. Kopulo ma pu. Banghini bang chipinkhat, chipinkhat, chipinkhatlo, bidi ason pathalo ke. Pu kalilo. Achoi ke avelo pon lapu itum recho achoi ke purung tonkok nang avepin sa pu pon tap ra nang pulo. Amatsi banghini bang achoi pu ponbomlo ho. Achoi ke ave ta. Pu ponbom ponbomlo. Ha recho atum lelo. To recho. Nang ri chekroi hoi pulo. Anke recho ta manghuvonglo, achoi ma theklongle. Amatsi alangli bang chemathalo, recho bang chemathalo, nesi ke theklongle ma lahong. Pulang he. Kaphere theraklo. Amat nesi ke checharche bom amat ari chekroi taprelo. Pu ho. Pu ho. Oh. Pu amat chingchoi dong le di. Chingchoi dong aphi abang ke. Anke hala banghini choi peri thakji pu atum nangpulo. Jo, rat atum, recho choi ke lahelo jo, langme-o. Seta lake, kilu atum ke checharche pukoklo. Amat, hala rat angbong abang ta, jok ta kilu chekroi atum tema, oh, langme-o, langme se pukoklo. Amatsi, hala songbong pen, oso inut bang thurphut. Oso ke, oso pen ke, voti chonghurat no pudo ke di. Salam the he. Lata do. Oso hala inut amonit bang self help group along tangka choramlo. Amat prank nangchehai aphan kevangji pulo. Hala nimali atum sik tipik mati di. Prank hang he. Kevangpo latum abang ke. Amatsi la asopo chethan lekanglo. Mo latum vanglo pulo tangte. Nepo abang ave pulo thanlo de pulo. Amat self help group atum abang vanglo. Asopo hang dilo. Nangpo abang atum ave pu. Amo nepo nangthan ke ne bang ave than dolo. Amo nepo nangthan ke ne bang ave pulo than dolo pusi pu pu. Lake chonghurat no pulo ke di. Amatsi oso abang arjap dunlo la recho thenglo. Lake kilu ke alam chine, arvi are alam chine, neke recho choi theklongle pukoklo. Ahong la ningjedetlo. La aphi ansi rat atum ta chepalam sulu. ne ta theklongle recho chengke pu. Chepalamsolo. Ladak abang ke abirta, a-message ke lahelo, kacharli nangji alam ke lahelo, ahok alam ningje hai nangji. Oso ke ningje phutlo ke dei. Oh, oso ke ningje phutlo. Theklongle apot ke theklonglelo. Ante pini kopi apotsi Karbi Anglong along school memepin le Tuliram Ronghang aphan, Doctor Tuliram Ronghang pu aman pi nangpo. A-school amemepin theklor, ahem kirupo theklor le kosonsi doctor pu aman pi nangpo. Jongsi a-school abang me-et methun kacharli avarsai me-etlo, ahok hak pute neli me, methang amatsi mir le pa-iji. Lasi hala ahok adin ke ahok pu ningjedun hai ni. Bang development, development, development pu ma chingthurlo pu hangjo bang ke cheplang belo lake. Chingthurthe pin, tovar ave pinsi development pu si kroidun abang ke chokchelo. Ahok alam kopima theklong la ningje hai nangpo. Neke BJP alongsi do ma, BJP atum nangpulo, ingnar kelok ma keloklo komarli pulote. Chokchelo ma dei. Ahok alam ningje hai nangpo pulo hejo. Si alam pe-ong-elo neli, apor ta minute 30 lengpo jo. Si don atum rap atum pini dak kachetong kethe keding do-an kadokave aphan neli nangtum aphan choro chardom si neli lamthe ta ingtongkoklo lapen nangtum pen ta chepadi nangkokpo jo.